Buenas tardes. Manuel. Buenas tardes. Diana. Buenas tardes, Rubén. Federica. María Antonia. Gerardo de Marta. Bienvenidos. Buenas tardes. Buenas tardes, buenas tardes. Que el director de orquesta no aparece ainda. Ya llegaron. Somos cinco. Dayan, buenas tardes. Qué lástima que no empeñamos. Buenas tardes, Antonia. ¿Está bien o te pongo más fuerte? Buenas tardes, Antonia. Un poquito más fuerte, a ver. Así me buenas tardes. Directo. Manuel dice que no se me veía la cara. Rubén. No se me veía nada más que el pelo. Perdón, Rubén. Ese poema que aparece en no ecrán es verdaderamente o que provocó la respuesta de Rosa. Sí. No corresponde exactamente. Sí, o esa, ¿será que ellos hablan bajo? Aguarda un momentito. Espera, espera un momentito, Antonia. Manuel estaba comentando que ese es el poema de tu amigo de Manuel, que sí, o esposo de Rosalía. Es el más alto. No es de Rosalía. Está son para mostrar algo que está respondiendo Rosalía no próximo. Está bien. Eso quería aclarar antes de comenzar. A ver, ainda somos oito. Bom, íbamos a continuar entonces con esta reunión los sábados pasados y findamos la lectura en el poema 25, así que ahora ya estamos en este. Yo quería aclarar lo que dijo Gina, que este fue un escritor español, o Ventura Ruiz Aguilera, que por la su parte era amigo de Manuel Murguía, que era o esposo de Rosalía. Entonces, yo cuido que lo que vimos leer no es la parte galega, que son las respuestas a cinco estrofes del autor Ventura Ruiz Aguilera. Página 115. Sí, pero ya está aquí no ecrán. Lo que comenzamos a leer. Ainda somos pocos, no sé. Si quiere, comenzamos. Pero página 115, No está sí, 115. 115 no es nuestro libro, pero en este creo que tenga otra página, no importa. Estamos ya donde tenemos que estar. Ves que estoy 136. Es otra versión. Ah, está bien.
pero coincide con o teu libro coincide con meu. Nós estamos na 115, pero aí está a 100, não me lembro, aí mais em arriba está. Bom, então, que fazer? Ah, boa tarde. Boas tardes, que tal? Que tal? Tanto tempo. Tudo bem? Sim, tudo bem. Eu arreguei as tarefas para quedar aqui hoje com vocês, assim que estou muito contenta. Bom, parabéns por estar. Agradecemos muito. Rubén está por aí. Sí. Verónica, non veo hoxe. Adianta. Perdón. Que decía, Xixino? No, que adiantara a Rubén, estaba chamalo, para que adiantara até chegar ao poema de Rosalía. Porque este de Ventura Ruiz de Aguilera. No, esta é a resposta. Aquí é que... Ah, cuando la gaita gallega está en castellano, ¿eh? No. Claro, pero nosotros lo vamos a leer la parte galega. Claro. O poema de Rosalía, ven después. Ahí está adiante. Adiante. Esta es la quinta estrofa y ahora viene la respuesta. Yo no sabía que había otra edición. Ahí está. Aquí está. Aquí vamos a comenzarnos. Por eso decía, son cinco estrofes, que son las respuestas a cinco estrofes de Aguilera. Entonces, ¿quién comienza? ¿Quién quiere comenzar? Comecemos por como fizemos la outra vez. Higino ou Antonia? Antonia. Bueno, comezo. Comeza, a ver. Cuando este cantar poeta na lira xemendo en todas, non sei o que por min pasa que as lagrimiñas me afogan. Diante de min cruzar bello a virgen mártir que invocas cos pés cravados de espiñas cuas mans cobertas de rosa. En vão a gaita tocando unha alborada de gloira, son pelos ares espaira que caen nas brandas ondas. En balde baila contente, nas eiras a turba louca. Se acabou. Que aqueles sons tal me afligen, cousas tan tristes me contan. ¿Y ahora quién sigue? Ahí, todavía te falta algo. Continúa. ¿Qué puedo decir? Ahí. ¿Qué puedo decir que no canta, que chora? Bello contigo este Zeus. Falta. Bello contigo este Zeus. Bello esas brancas auroras. Bello estos campos floridos donde se arrullan las pombas. Y estas montañas gigantes que la cosa nu. Coas nubes se tocan, cobertas de verdes pinos e de floriña y de floriñas cheirosas. Bello esta terra bendita, onde o ben de Deus transborda e onde os anxiños formosos tecen brillantes coroas. Mas hai, como tamén bello pasar macilentas sombras y líos de ferro arrastrando entre sus rizos de mofa, en que mi moza gaitiña... Falas y o meu pensamiento mira pasar numerosas... Temerosas... Antonia, salteaste. Toque alborada de gloria, eu posso dizer... Toque alborada de gloria, eu posso dizerche, nunca me chora. Deixa aí, agora que leia em chino. Bom, falas e o meu pensamento mira passar temerosas as sombras desses 100 portos que ao pé das undinhas moram. E pouco a pouco, marchando, frágeis e tristes e sóias,
vagar as naves soberbas lá na imensidão traidora. E ai, como nelas navegam os filhos das nossas costas com rumo à América infanda que a morte com pão lhes doa. Desnudos pedindo em vão a pátria misericórdia em que contente a gaitinha, em que contente a gaitinha, o pobre gaiteiro toca, eu posso dizer-te, não canta que chora. Continuo. Pobre Galiza, não deves chamar-te nunca espanhola, que Espanha de ti se olvida quando és tu, ai, tão formosa, qual se na infâmia nasceras, torpe de ti se envergonha, envergonha. E a mãe que um filho despreza, mais em coração se mostra. Ninguém, porque te levantes, te alarga a mão bondadosa. Ninguém teus prantos enxuga e humilde choras e choras. Galiza, tu não tens pátria. Tu vives no mundo soia e a prole fecunda tua se espalha em errantes hordas, mentres triste e solitária, tendida na verde alfombra, ao mar esperanças pedes, de Deus a esperança imploras. Por isso em quem som de festa, alegre a gaitinha sousa, eu posso dizer-te, não canta que chora. E continuar agora. Continuar, Tayán, por favor. Adiante. Espera, Galiza, espera. Quanto este grito consola. Paga-te, Deus, bom poeta, mas é-te a esperança louca. Que antes de que os tempos cheguem, dedita tão venturosa. Antes que Galiza suba, com a cruz que o seu lombo dobra. Aquele difícil caminho que o pé dos abismos toca. Que está cansada e sedenta. Que saque de angústias morra. Pague-te Deus, bom poeta. Essa esperança de glória, que de teu peito surgindo, a Virgem Marte coroa, e a esta recompensa seja de amargas penas recônditas. Pague-te este cantar triste, que as nossas tristezas conta, que só tu, entre tantos, das nossas mágoas se acorda. Digna vontade de gênio, alma pura e generosa, e quando a gaita galega alô nas castelas ousas, ao teu coração pergunta, verás que diz a resposta, que a gaita galega não canta, que chora. Bom, agora começamos com a número 26, que são... Se me permites um comento só, é um festival de folclore. É riquíssimo do ponto de vista tradicional. Adiante. ¿Qué? Voy a continuar eu, entonces. Adiante. Vente, rapaza, vente, mi niña, vente lavar no pedrón da fontiña. Vente, minguiño, minguiño, vente, douche senón pelo demo do dente. Qué agua tan limpa, qué rica frescura, vente lavar, que es un primor, criatura. Váyame Deus, que se aguiña no hubiera lama este cuerpo, que se aguiña no hubiera lama este cuerpo mortal se volvera. Vinde lavar vos, andai lixeiriños, a cara primero, después os pesiños. Ay, qué mi niña, qué nena preciosa, depois de lavada, parece unha rosa. E este meniño que teño no colo, depois de lavado, parece un repolo. Ai, que tan cuco, ai, que santiño, ven aos meus brazos e darche un biquiño. Olliños de gloria, cariña de meiga, apértame ben, corazón de manteiga. Corre, corre, que Antona te peite, corre, darache unha conca de leite. Corre, corre, a teu pai mariquiña, que come cebola con pan e sardinha. Bom, que continue alguém mais agora.
A ver, ¿quién está dispuesto a leer? Está por ahí Verónica. No veo. Aunque continúe alguien más. A ver, María Eugenia. ¿Está María Eugenia? Sí. Sí, sí, estoy, ¿me escucha? Continúa, a ver. Ok. Váyate, Deus, que inda os figos são duros, más que fartinia em estando maduros. Ele é mais eu a comadre de abaixo, hemos de ter que alargar o refaixo. Rica figueira, que Deus te bendiga, que hazme a bofé de fartar a barriga. Hey, o dos ovos que vais de caminho, quantas luciñas topaste no niño? Uma não mais, não tenho coa risa, ese que che un conto que vai para a misa. Dame caseis, que un fricol que faria. Que faria. Que o mesmo rei que invejar lhe daria. Já que não queres no caminho que colha, vento de vira con saco de molia. Pois, aí onde diz que che colla, se pronuncia che. Sí. Y la que nunca es, no camino a Checoya, vento de vira con saco de molla. Ok, che, muy bien. Gracias. ¿Quién quiere continuar? ¿Sigo? ¿Continúo? Bueno, continúa. Ah. Turra, turra, chau pela burra, mira que Pedro a cadela che apurra. Ay desdidata de nim que abello, fincalio conilio no triste pele. ¿Pelello? Sí. ¿Es así? Pelello, sí. Todas estas requerirían comentarios, pero sería longo demais. En fin, adiante. Diancre de chan que não corre nem toa, ben haya amem que os osos cherroa. Churras, churras, churriñas, churras. Casquito que escorrentas as burras. Pica, pica, suriña, pica. Lévale un grão ao teu filho na bica. Bom, digamos aqui para aclarar um pouco, que sí. Há palavras que não... Sim, sí, na verdade. Não se entende. Diancre quer dizer demo, diaño. Churras são as galinhas. Casquito é uma expressão que é para escorrer. Interseção. Capitó quer dizer, é uma interseção para afastar os porcos, não? Depois, surinha são as pombas, as pombinhas. Mais adiante temos, a ver, demoro, que também é diancre, demo. Depois temos nas próximas... Hay algunas que se repiten. Dencho, por ejemplo, es lo mismo que de, que demo. Eufemismos. Después, perico. Perico es el carneiro. La oveja, de la oveja, ¿no? Ubade. La oveja. Un año. Un perico. Aprico, también sería aprica. Bom, depois já não temos mais. A ver, continua então. Continua? Sim. Sei que te agrada o demoro do cheiro. Vai-te cocao que do peixinho gosta, mas a teu dono o dinheirinho lhe custa. Podría traducirlas también, porque si no pasaría muy por arriba. Dispensa que me intrometa, pero... No, todo bien. No, a traducción sería vete con el perro que gusta del pescadito, pero a tu dueño su dinero le gusta. Dinero. Ya, ahí va. Supongo que pues sí. Gachi es gato. Claro. ¿Qué demo de gato? ¿Qué demonio de gato? ¿Cómo se harta con la... O breve, que es la salsa del plato. Un mollo de pimenta. Claro. Y de reventes, larpeiro. Sí.
L'arpeiro quer dire lambón, se sia glotón, rabudo, rabudo se refiere al rabo, que en la garganta te aprieten un nudo. Ahí, es un castellanismo, pero inevitable por la rima. Claro, en galego sería no. Uno. Bom, ahora lee entonces eso en galego. Marcha can a ladrar o palleiro, sei que te agrada o demoro do cheiro. Continúa, por favor. Inda revendes? Sí. Ahí? Sí. Antes, ahí, gachi, gachi. Ah, gachi, ¿no? Gachi, que dentro de gato, como se falta no preve do prato. Inda revendes, l'arpeiro rabudo, que inda na borcha, que te aperte un nudo. Truca, perico, no gato, rabelo. A te déjalo, quedarse en un pelo. Déjalo, quedarse en un pelo. Oh, bueno. Sí. Quiero comentar brevísimamente sí. Que gachi, gachi es para escorrentar gatos. Directamente tiene etimología. Las síntesis tienen etimología también. Vende cátuli. Va, pasemos. Bien. Que eu se otra vez... O camino me atranca, e de romperle en o lombo una tranca. Mau es aquel que no sabe de misa, nem entra en la iglesia, nem gasta camisa. ¿Algún comentario ahí? Sí. No, entiende, se ven, ¿no? Sí, sí. Malo aquel que no sabe de misa, que entra en la iglesia ni usa camisa. Exacto. Ay, que galinha saltó un ovalado. Sei que querir a comer de prestado. Aquí, ¿qué gallina saltó el muro? Sí. Parece que quiere venir a comer de prestado. Ese sei que exclusivamente do galego debe ser traducido, pareceme que. Ah. Arcaísmo. Seica. Seica. Seica o sí. Seica. Más, mejor seique. Seica. Sí. Bien, continúo. Ya terminar. Ah, isca de ahí, galinha maldita. Isca de ahí, no me mates a pita. Isca de ahí, galina ladrona. Isca de ahí, fracas tú a dona. Sal de ahí, gallina maldita. Sal de ahí, no me mates la gallinita, el pollito, la pollita. Claro. Sal de ahí, gallina ladrona, sal de ahí para la casa de tu dueña. Claro. Para la casa de tu adona. Ese cas átono es equivalente al francés che, na casa de. Claro. Es arcaico, o galego está cheo de arcaísmos. Por eso que es una buena fuente para estudiar periodos prehistóricos de la lengua. ¿A quién le toca ahora? Ahí Hugo López puede leer. Comenzamos con 27. Hola, sí. Cuando la luna aparece y el sol en los mares se esconde, todo es silencio en los campos, toda una ribeira dorme. Quedan las veigas sin gente, sin ovelinas sus montes, a fuentes sin rosas vivas, a árboles sin cantores. Medroso el vento que pasa, los piños gigantes mueve. Y a voz que levanta triste, otra más triste responde. ¿Dónde estamos? Estoy perdido. Ahí responde. Son las campanas. Las campanas que tocan. Son las campanas que tocan, que dicen en sons de muerte al corazón. No nos olvides, los que para siempre duerme. Apagóse el micrófono. Apagóse yo el micrófono. Bom, que continúe alguien. A no ver, se ¿será? Ah, no, ya acendeuse el micrófono. Sí, sí, está, está. ¿Está? Adiós. Son las campanas que tocan, que dicen en sons de muerte o corazón. No nos olvides los que para siempre duermen. Qué triste, qué hora tan triste aquella en que el sol se esconde,
en que as estreliñas pálidas tímidamente relozan. Alí as montañas confusas de espesas neguas se cobren, y a casa branca en que él vive en sombra espesa se envolve. En vão, eu miro e mais miro que os véus desta negra noite entre ela e os meus olhinhos traidoramente se põem. Que fazes, meu bem, entanto? Diz-me adonde estás, adonde? Que te espero e nunca chegas, que te chamo e não respondes. Morreste, meu queridinho. O mar sem fundo tragou-te. Levaron-te as ondas feras ou te perdeste nos montes. Vou perguntando aos ariños, vou perguntando aos pastores. As verdes ondas pergunto e ninguém aí me responde. Os ares mudinhos passam, os pastorinhos não me ouvem e as surdas ondas fervendo. Fervendo. Contra os penedos se rompem. Mas tú no morreste ingrato, ni te perdeste en los montes. Tú, quizá, en tanto eu peno, dos meus pesares te goces. Coitada de mí, coitada, que este meu peitinho nobre fue para ti débil junco que a un menor vento se torce. Y en recompensa tú olvidasme. Dasme fel y dasme a morte. Que apaga desditada. Que este meu peitinho nobre, que apaga desdeitada, que ben quer dan os homens. Mas que importa, ben chequis, querer chei sempre, así compre a quem con grande firmeza, vidinha e alma entregouche. Cá tens o meu coração, se o queres matar, ben podes, pero como estás tú dentro, também, se tu matas, morres. Muy bien, ótimo, ¿eh? Muy bien, muy bien. ¿Quién quiere continuar? A ver, ¿cómo chove, mi udiño? Este es un premio para quien lo lea, ¿eh? Este es un cume lírico, ¿eh? O sea, más que folclórico, es un cume lírico, absolutamente. Si no hay... Déjame comenzar y continúa Antonia, después hacemos por orden alfabético, no, alfabética, por orden de aparición. No, ainda hay gente que no leo, ¿eh? A ver, tenemos aquí, adiante, por ejemplo, adiante. Liliana Ferreira, por ejemplo. A ver. Silencio de radio. Ah, Liliana, muy bien. Adiante. Como chove miudinho, como miudinho chove, pela banda de la iño, pela banda del estrobe. Como a triste branca nubem, turba o sol que inquieto alumbra. Cual o cobre e o descobre, pasa, torna, volve, sobe. Enrillada banca pluma. Ya después... Ya después, longe espallada, pelos ares fugitivos, distinguida e asombrada, nos espacios desatada, ahí brillando en rayos vivos. Rayos vivos. Misteriosa regadeira, fino orvalho, no chao pousa, con feitiña curvadeira, remoliando na ribeira, flor por flor, chousa por chousa. No veo más. Semellando leve gas que sutil. Gasa, ahí es gasa. Gasa, falta un A. Falta un A, ahí hay un erro. Gasa. Semellando leve gasa. Que sutil o vento move en flutuantes ondas pasa. Refrescando cuanto abraza o que o sol ardente cobre. Como chove miudinho, pelas veigas de campaña, cual se enxugan de camino os herbados de la iño, como a ponte en sol se baña.
Ponte Cesures, ya se sabe, ¿no? Uh-huh. Ponte ahí, se refiere a Ponte Cesures. Y ahora en la próxima... A tu tierra. A mi tierra, que Caldas, aquí Caldas de Reis. Para Caldas todo es oscuro. Seu azul luce a Nadina. Nadina. Transparente. Nadina era la freguesía de Flavia, donde tengo importancia porque ahí estaba el cementerio de Adina, donde estaba, donde la poeta Rosalía fue enterrada, ¿no? El cementerio de Adina era. Adina, por eso. Sí, Adina. Que es. Para Caldas todo es oscuro. Seu azul luce na Adina. Transparente. Continúa. Puro, da retem no monte duro, nube corre peregrina. Triste vai que a terra toca. Chaco. Perdón, aquí retem también cumple aclarar que esa era casa de familia materna de Rosalía. O Palacio de Retem. Palacio de Retem. Ahí estaba el cementerio de Adina. Yo estuve en el cementerio de Adina. La tierra toca. Chaco pez, monta neve. Chaco afina, fresca boca. Triste va que a Oseus invoca. Y a Vicar o Chao se atreve. Que continúo a otro ahora. A ver, ¿quién sigue? Aquí hay una señora que hace mucho que no lee. Que se llama Graciela. Ah, Graciela está. Todavía. A ver, continúa, Graciela. Boa tarde. No, adiós, el micrófono, está fechado el micrófono. Micrófono apagado. Tenso micrófono apagado. Buenas tardes a todos. Pero no tengo la hoja. No tengo la hoja. Está acá la hoja. Triste vai cuando se abate, vaporosa, soe muda. Vaporosa, soe muda. ¿Y después cómo sigue? Ahí está. Ahí te lo sé. Cuando maina haces bate, como un corazón que late, ferido por pena ruda. Tal machino a sombra triste de mamá. Soy vagando en las esferas donde existe, que ir a gloria se resiste, pero pelos que quis aguardando. Vello es osouto en parda sombra, revolviéndose a ramashem, que por vum do rey se honra, onde fero o vento a sombra, ruye, estala de corashem. E o palacio, serio, grave, cuanto en pura luz se baña, tal pares pesada nave que volver o mar non sabe, se o cayó na fresca braña. Vello valga a beira boa, dun camiño todo prata, casta virgen candorosa, sentadiña o chao de rosa, vestidiña de escarlata. ¿Sigo? Sí. A sol Luis, sí, sí. Vello brillando, bañando por tintas puras, soles sombras amostrando, en reposo contemplando montes, aguas y verduras. E o padrón, poliña verde, fada branca, o pedum río, fruta en flor da que eu quisere, longe miro que se perde, sob o manto de rocío. Que hinchadiña branca pela, entre os millos corre soa, misteriosa, pura estrela. Disle o vento en torno dela, ay, pombiña, boa, boa. Fazle a rolo a branda ría, cum remanso murmurante, nado na arborada umbria, sob un toldo de alegría, o calor dun sol amante. Bría. ¿Cómo era? Umbría. Sí, umbría. Nada en arboreda umbría. Umbría. Sol de Italia, sol de amor. Paisaje mejor alumbras. Tú más rosas, más verdor, mejor céu, más suave cor. Ves do golfo entre las espumas. Sol de Italia en un suspiro. Por sentirme
por sentirte ardente rayo. Que otro sol temprano miro, dulcemente aquí respiro, num perenne eterno mayo. Nesta terra tal encanto se respira. Triste o pobre, rico o farto de quebranto, se encariña en el atanto que sobre o seu se cobre. Os que son, o que son nela nacidos, os que son de la mimados, longe de la están doridos, porque van de amor ferridos, porque en fono amamentados. Pelos fillos a mai tira, zurda, triste, pranta e deira, xeme, chora, e mai suspira, e non para te que os mira, ven chegar por derradeira. Pobre mau, quanto che quero, mai tamben hai de mai miña. O teu chao de amor mais quero que quanto a grande ou severo en toda a terra xuntiña. Como non se ora estou vendo en pasaxen prata e rosas, quando a vida foi querendo, cos meus ollos remexendo memoriñas cariñosas. Sigo? Deixémoslle un pouco a Héctor, que vai a findar o tempo. A ver, Rubén. No. ¿Cómo que no? No. A Rubén. Rubén, tienes que leer. No. ¿Quién era Héctor? ¿Tenemos un Héctor? Sí, pero no está aquí. Hoy no está. Hoy somos muy poquillos, así que restas tú, ¿no? Continúa, Rubén. Tayani, por favor. Ay, Rubén. Bueno, Liliana. Pican 4 minutos. Hay que rematar. Vamos a perder tiempo. A ver, Rubén, dai. Ha sido yo. Bosques, casas, sepulturas, campanairos e campas, que son vagos de dos que despertan hay teinuras que jamás podrá observar. Elas fono as que tocaran cuando os meus allí naceran. Elas fono os que choraban. Elas fono as que dobraran cuando os meus avós morreran. Perdón, vamos a procurar que lea. Aquí ya llegó más gente. Tenemos a Cristian Sales, por favor, que lea. Elas foram as que alegrinhas que me chamavam manamente, as douradas manhãzinhas de mamãe com as candinguinhas e os biquinhos juntamente. Ainda vejo onde jogava com as menininhas que eu queria. Eu existindo onde folgava as roseiras que cuidava e a fontinha onde bebia. Vejo a rua solitária que em paz banha o sol sereno, sem que se turbe mão contrária, igual sempre, nunca varia. Varia. Veiga plana em campo ameno. E também vejo enlutada da retém a casa nobre, onde a minha mãe foi nada, qual viuvinha abandonada, que caí triste ao pé de um roble. Ali está, sombra perdida, bosque sem som, corpo sem alma, Amazona mal ferida, que é o serbi que perde a vida, se adormece em surda calma. Casa grande lhe chamavam, no outro tempo, venturoso, quando os pobres a imploravam e fartinhos se quentavam o seu lume carinhoso. Casa grande, quando um santo venerável cavalheiro, com um tranquilo, nobre encanto, sob as dobras do seu manto, cobilhava o esmoleiro. Quando os cantos na capela da grande casa ressoavam com fervor e fé singela, rico fruto da semente que os varões santos semeavam. Ora, tudo silencioso causa-lhe medo e parvura. Mora o espírito temeroso
nos salões onde o repouso fez um ninho com a tristura. Risos, cantos, harmonia, brandas músicas, contento, festas, danças, alegrias, se trocou na triste e fria, surda voz do forte vento. No grande pátio as ervas crescem, vigorosas sem cuidado, e as silveiras que florescem